Helo 'na, shwmae, a chroeso i Uned 9 Rhan 2 o'r cwrs sylfaen. Welcome to Unit 9 Part 2 of the Foundation course. Cofiwch, fel arfer, wrth i ni fynd trwy'r drilio, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr. Please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercises. Nawr i ddechrau, wnawn ni edrych ar yr arddodiad wrth. Let's start by looking at the preposition wrth. Ydy hi wedi dweud wrth Delyth? Ydy hi wedi dweud wrth Delyth? Has she told Delyth? Ydy hi wedi dweud wrth Delyth? Ydy hi wedi dweud wrtho i? Ydy hi wedi dweud wrtho i? Has she told me? Ydy hi wedi dweud wrtho i? Ydy hi wedi dweud wrtho ti? Ydy hi wedi dweud wrtho ti? Has she told you? Ydy hi wedi dweud wrtho ti? Ydy hi wedi dweud wrthyn nhw? Ydy hi wedi dweud wrthyn nhw? Has she told them? Ydy hi wedi dweud wrthyn nhw? Da iawn. Nesa, dyn ni'n mynd i edrych ar yr arddodiad a, sydd fel arfer yn golygu with. Next, we're going to look at the preposition a, which normally means with, but notice how the meaning does change when it's linked to certain verbs. Dw i'n siarad â fe. Dw i'n siarad â fe. I talk to him. Dw i'n siarad â fe. Dw i'n cytuno â fe. Dw i'n cytuno â fe. I agree with him. Dw i'n cytuno â fe. Dw i'n anghytuno â fe. Dw i'n anghytuno â fe. I disagree with him. Dw i'n anghytuno â fe. Dw i'n cwrdd â fe fory. Dw i'n cwrdd â fe fory. I'm meeting him tomorrow. Dwi'n cwrdd â fe fory. Dwi'n briod â fe. Dwi'n briod â fe. I'm married to him. Dwi'n briod â fe. A dyna ni ar gyfer rhan 2. And that's it for part 2 of Unit 9. Diolch yn fawr.